Kumusta? So, saan la kadagiti Tagalog ken Pilipino ti ammotayo met daytoyen, daytoy nga Ilocano writers. Napintas met ti agaramid kadagiti pagsasao dagiti ubbing. Ilanad mo diay pagsasaoda. Agtaraytaray ta koma ket hing, kabalio, gusing. Native dagitoy, kaya ibagbaga dagiti ubbing. Datoy met kuna ni tatangtayo, wag, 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 Kapitan Laglag, o, pagtugawan na katoy. Kaya kuna, wag, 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 Kapitan Laglag. Oh. Ano to? Kuya ko, kuya ko. Didi diay. Aramiden, daytoy ti maudi, aramiden a natural ti dialogo. Ano ti dialogo to? Daytoy siguro, dialogo ti nataengan. Diyos ko, agpatikal met ti tianko. Di Yobit, "Nanang, nanang, gurguro ti tianko." Oh. So,